Сэ 1102 гъэм Кайсэри къалэм епха, Азей епхыжа Къэрэхьэлъкъэ зи цӏэ къуажэм сыкъыщыхъуащ, Къущхьэхэ сащыщщ. Дызэрыцӏыкӏурэ дызэпылъти, уэр си Адыиху, узэрыцӏыкӏурэ фӏыуэ услъагъурт сэ си дуней нэху. Уэр щхьэкӏэ быдэу сыгупсысэт, уэр си Адыиху, илъэс пӏалъэу къызыбот сэ си дуней нэху. Япэрей еджапӏэм Анкара сыщыхуежьащ сэ. Япэрей еджапӏэм сыщыхуежьам щыгъуэ зы псалъэ закъуэ тыркубзэ сщӏэтэкъым. Ди адэ ириджэ сабийми сэ езгъаджэ егъэджакӏуэм къешхыдауэ щытащ, мы уи быным щхьэ зы псалъэ зыгуэрэ йомыгъэщӏарэ? жери, арщхьэкӏэ апщӏондэху къуажэрат дыздэсри, тыркубзэи схузэгъэщӏатэкъым, ауэ псынщӏэу иужькӏэ зэзгъэщӏащ. Япэрей еджапӏэр къэзуха иужь курыт еджапӏэр, лисейр, ӏэщӏагъэ лисей, техник лисейр Къайсэр къыщызухащ. Техник лисейр къэзуха иужь Анкара сыкъэкӏуащ. Егъэджакӏуэ техник лисейхэм егъэджакӏуэ нэхъыщхьэ хуезгъаджэ университетым. Анкара хасэм сыкӏуэ зэпытт. Мис абдежым Къайсэри дэс адыгэм и мызакъуэу, Дюзджэ жыпӏэми, Эскишехир жыпӏэми, Къония жыпӏэми, Самсун жыпӏэми, нэгъуэщӏ адыгэ куэд зэрыщыӏэр ахэм япэ дыщыхуэзар Анкарат тфӏэгъэщӏэгъуэну. Хуэм-хуэмурэ адыгэ лъэпкъым ди щхьэ кърикӏуахэр, ди хэкум дыкъызэрырахуар, абы дыкъыщыкӏуэм щыгъуэ бэлыхь куэд зэрытшэчар, ди тхыдэм щыгъуазэ дыхуэхъуу дыщыхуежьар. А илъэсиплӏым къриубыдэу Анкара Хасэм и къэфакӏуэ гупми сыхэтащ, абы журнал цӏыкӏухэр къыдагъэкӏыу щытащ, абыи дыхэлэжьыхьащ. Зы зэман кӏэщӏ, мазих, мазибл хуэдизи щӏалэгъуалэ гупым яритхьэмадэу сылэжьащ. 1173 гъэм Анкара еджэныр къыщызухащ. Университетыр къэзуха иужь егъэджакӏуэу сылажьэу сыхуежьащ. Кыршехир къалэм дэт ӏэщӏагъэ техник институтым щезгъаджэу. Абы хэту Анкара Хасэм и лӏыкӏуэу цӏыхуищ хэкум дагъэкӏуащ дэ. Родина Хасэ жари зы хасэ гуэрым дригъэблэгъауэ Багъ Айхьан, Енэмыкъуэ Мэулуд, сэ. Тӏэ пщӏыхьэпӏэ хуэдэт хэкум а дызэрыщыӏа махуэ пщыкӏутхур. Ахэми ягъэщӏагъуэт, дэри ӏэджэ дгъэщӏагъуэт. Ахэм сэ мыпхуэдизу адыгэбзэкӏэ сызэрыпсэлъэфыр, си адэшхуэхэр къызыдэкӏа къуажэхэм сыкӏуащ, абы си унэкъуэщхэр къыщызгъуэтыжащ. Ауэ хэт дыхуэзами ӏэплӏэ къурагъкӏэ дыкърахьэкӏащ. Хы фӏыцӏэжьым сыщыӏуплъэм, си лъэпкъ тхыдэр сигу къэкӏащ. Хы толъкъунхэм лъыпс къыпыткӏуу сфӏэщӏри си гур къиузыкӏащ. Истамбылыжьу зи гъуэгуанэр зэфэзэщу Цыкӏ-псыкӏ текӏуэдахэм я гыз макъыр хы фӏыцӏэжьым къыхоӏукӏ. Егъэджакӏуэу ӏэщӏагъэлӏ лицейм илъэситӏкӏэ щезгъэджа иужь хэгъуэгум димыкӏыу хъуакъым. Абы щыгъуэ къэралыр дзэм Дзэм иубыдати, тӏэкӏу гурыщхъуэ тщӏыт дэри, зыгуэрэ къытлъысыну пӏэрэ, дыкърахуэкӏыу пӏэрэ жытӏэурэ дышынэри, абы щыгъуэ Ürдün сыкӏуауэ щытащ. Ürдün сыкӏуэри, илъэситӏкӏэ абы щыӏэ адыгэ еджапӏэм адыгэбзэ, адыгэ тхыдэ, Адыгэ фольклор щезгъэджащ. Щӏалэгъуалэ гуп, щӏалэгъуалэ хасэхэм уэрэд жаӏэу адыгэ гуп, къэфакӏуэ гуп щызгъэсащ. Мэлыхъуэ хьэщӏхэм къэрэгъул щащӏу мэл гъунэм щытхъуаи. Мэлыпэм ситурэ си къэшэн дахэми сыныпхуокӏуэжу. Мэлыпэм ситурэ си къэшэн дахэми сыныпхуокӏуэжу. Мэлыпэм ситурэ си къэшэн дахэми сыныпхуокӏуэжу. Абы ахуэдэу сыщылажьэу гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм Кайсэри сыкъэкӏуэжат, итӏанэ мис абдежым сыщаубыдри суд къыстращӏащ. Суд къыщӏыстращӏам и щхьэусыгъуэр Шыблэ жари журнал гуэрэ къыдагъэкӏыу щытащ, абы зэздзэкӏауэ зы тхыгъэ гуэрэ къытехуащ. Тыркум адыгэ лъэпкъ щопсэу, адыгэхэр хокӏуэдэж, Тӏэкӏуи мис мы щӏыналъэм къыщитӏысхьам щыгъуэ зэгъусэу ягъэтӏысакъым, дяпэкӏэ ди щхьэр ягъэузынщ, жари зыбгырадзауэ ягъэтӏысащ. Жери ахуэдэхэр иту, уэ мы къэралыр зэтепкъутэну иужь уитщ, уэ мыбы нэгъуэщӏ лъэпкъ щыпсэууэ жыбоӏэ, дыбуныкъунущ, мыбы зы лъэпкъ щыпсэу, жари. Абы щыгъуэ Закон щыӏэу щыта щэрэ плӏыщӏрэ зырэ, щэрэ плӏыщӏрэ тӏурэ жари, ар къэралыр буныкъунущ жари, ахуэдэу суд къыстращӏыхьри, тӏэ, сэ си унагъуэцӏэр Къущхьэщ адыгэбзэкӏэ. Ауэ судым и тхылъымпӏэхэм зэрыхэтыр Доган Өзден код, коду и цӏэр Къущхьэщ. Жари, итӏанэ зы тхылъ гуэрэ щӏахат сэ си сурэтхэр дэлъу альбом гуэрей. Абы и щхьэм де ди лъэпкъ дамыгъэр телъти, мыр сыт жари, мыр дэ ди лъэпкъым и дамыгъэщ, пасэрейхэм я ӏэщэхэм тралъхьэу щытащ, бжыхэм тралъхьэу щыта, шыхэм традзэу щытащ, жари. ӏейуэ щӏымахуэкут. А щӏымахуэкум ди къуажэ нэс ягъакӏуэри си адэшхуэм и кхъащхьэдэсэм еплъауэ щытащ мыбы жиӏэр пэжу пӏэрэ, хьэурэ мыпэжу пӏэрэ, жари. Судым лажьэ симыӏэу сыкъаутӏыпщыжа иужь, си паспортыр страхри, Юрдун сыщылажьэ еджапӏэми сыкӏуэжыфакъым. Тӏэ, унагъуэ къыппыщӏащ, ушхэн хуейщ, щӏакхъуэ къэпхьын хуейщ, сытми Къайсэр аурэ дыщылъэпӏасхъэу дыхуежьащ. Ауэ Къайсэр хасэми адыгэ щӏалэ гуп къэфэным хуезгъэсащ, уэрэд жаӏэу дыухуэри, икӏи си паспортри къазэрыӏисхыжыным иужь ситурэ, ари къаӏитхыжри, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу гъэм япэрей дунейпсо фестивалым Къэбэрдей-Балъкъэрым тхылъ яхуэстхри, мы щӏалэхэр нэсшэну сыхуей жытӏэри, япэ дыдэ уэрэд жиӏэу къафэу мыбы икӏа гупращ ар. Минрэ щибгъурэ плӏы гъэм Истамбыл дыкъэӏэпхъуащ. Абы Истамбул Кавказ Хасэм щӏалэгъуалэ гуп икӏи къэфэным хуезгъасэу, икӏи уэрэд жыӏэным хуезгъасэу. Ди уэрэдыжьхэр, ди хабзэм и мызакъуэу, ди уэрэдыжьхэри зэрыкӏуэдыр, нарт хъыбарыжьхэр зэрыкӏуэдыр, псалъэжьхэр, адыгэ псалъэжьхэр зэщӏэкъуауэ зэрыщымыӏэр. Мыхэм гу лъыттэри, хуэмурэ зыщӏэскъуэу хуежьащ мыр. Адыгэ уэрэдыжьыр тхыдэм и къуапэщ, жаӏэ адыгэм. Арзу итӏанэ нэгъуэщӏ псалъэжьи диӏэщ дэ, уэрэдым дамэ тетщ, жери. Мис а зыщӏэскъуэжа уэрэдыжьхэм зауэм щауса, зауэм хэкӏуэда, лӏыхъужьыгъэ зезыхьа е зи щхьэ ӏуэху кърикӏуа, мис мыбы хэкум дыкъызэрырахуа щӏыкӏэр, псори тхыдэм хуэдэу къыхощ. Мис иджыпсту Аунис Мурадиныжь мыгъуэм жиӏэу Хьэцацэ дахэ. Аунис Мурадин иужь дыдэ шыкӏэпшынэ еуэу Тыркум щыпсэуа. Къыхэсхауэ уэрэд зыхыбл, уэрэд зытӏущи сэ фӏыуэ слъагъуу хэкум щыжаӏауэ, абы щаусауэ ар зыхэслъхьэри, минитӏрэ тӏу гъэм япэрей дискыр къыдэзгъэкӏа япэрей альбомыр. Псори збжаӏым, ауэ уэрэд щищ хуэдиз уэрэду, миным щӏигъу макъамэ, псалъэ имыгъусэу, пшыналъэ щхьэхуэу нобэм къэс зыщӏэскъуащ. Зэзэмызэ уэрэдым и кӏапэр къыбогъуэт е зы едзыгъуэ, е едзыгъуэм и ныкъуэр къыбогъуэтри, абы нэхъыбэ убэкъуэфкъым. Псалъэм папщӏэ, Сарыкъамыш зауэм хэкӏуэда адыгэ щӏалэхэм я уэрэдыр илъэс пщыкӏутхум зыщӏэскъуэжауэ арат. Хьэмцӏи хьэнтхъупсымэ уэйрэу фыкърагъафэри фо. Хьэмцӏи хьэнтхъупсымэ уэйрэу фыкърагъафэри фо. Дэ дызыщыгугъхэми Къарсым и губгъэхэр лъым евгъэфа мыгъуи фо. Дэ дыщыгугъхэми Къарсым и губгъуэхэр лъым евгъэфамэ уей-фӏэ. Зэзэмызи макъамэр къыбогъуэт, зы едзыгъуэ закъуэ къыбогъуэтри, абы адэкӏэ зыри бгъуэтыжкъым. Ахуэдэм де зэзэмызэ сэ а къэзгъуэта макъамэм псалъэ щӏызотхэ. Согъри соукӏытэ сымыгъщи сызэгуоуд жыхуиӏэу адыгэ псом деж щыцӏэрыӏуэ щыхъуа. Мазиплӏ ипэ Ленинград симфони оркестрэм щыжаӏащ. Мо Узун-Яйла адыгэ къуажэжь цӏыкӏухэм щызэщӏэпкъуа уэрэдым и макъамэм ахуэдиз пщӏэ хуащӏу абы нэс щыдрахьеякӏэ. Гъатхэм и дахагъэм цӏыхупсэр дехьэхри, сэ си псэр дэзхьэхар жагъуэгъум сфӏэгъэкӏуэдай. Сызэгуэмудыпэу сэ сыныпӏуплъэжтэм, си дахэкӏей, дуней кӏыфӏыр нэху къысщыхъуну мыгъуэт сэ. Сызэгуэмудыпэу сэ сыныпӏуплъэжтэм, Къэбэрдей-Балъкъэр къэралыгъуэм адыгэ щэнхабзэ, адыгэ уэрэдыр зэрызгъэпсэуным хэслъхьа лэжьыгъэм щхьэкӏэ къэралым щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэр къысфӏащащ. Къэбэрдей-Балъкъэр университетми диаспорэм щыӏэ адыгэ хабзэр, адыгэ щэнхабзэр хъумэным ехьэлӏауэ езгъэкӏуэкӏа лэжьыгъэхэм теухуауэ профессор цӏэр къысфӏащащ. ӏейуэ си гуапэ хъунтэӏэ сэ сыщыпсэу къэралыгъуэми, уа мы уи лъэпкъым и щэнхабзэм епхьэлӏа лэжьыгъэм щхьэкӏэ афэрым бжыдоӏэр. Ауэ ди хабзэмрэ ди бзэмрэ псэуну дыхуейщ. Мыр тӏэщӏэкӏыу дыхуейкъым. Дэ мыбы дыпэлъэщынукъым. Къэралыр мыбыкӏэ дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъун хуейщ. Сыту жыпӏэмэ, дэри мы къэралым дрицӏыхущ. Псалъэм папщӏэ, Тыркум иджыпсту тырку культурэр иригъэфӏэкӏуэну, игъэпсэуну бюджет иӏэщ, ахъшэ, министри иӏэщ. Сыт ягъэ кӏын дэри абы щыщ зы ӏыхьэ тӏэкӏу. Мис мыбыкӏи фэ фи бзэр евгъэфӏакӏуэ, фи бзэр зыщывмыгъэгъупщэ, фи щэнхабзэр фхъумэ жыӏэу Дэри къытлъысын хуейӏэ, ауэ къытлъыскъым. А къыдэкӏуэтейм уи хабзэмрэ уи бзэмрэ йомыгъэщӏэфмэ, лъэпкъыр хэкӏуэдэжыну аращ. Нэхъыжьыр щӏэзубыдэри, еджапӏэм мыкӏуэ ипэ и бзэр езгъэщӏащ. Нэхъыщӏэми езгъэщӏащ, ауэ нэхъыжьым зэрищӏэм хуэдиз ищӏэкъым. Ауэ абы къалъхуауэ цӏыкӏуищ сиӏэси, зыри ящӏэкъым. Абы къикӏыр дыпэмылъэщу Зыри тхузэфӏэмыкӏыу, ди нэр къижу ди лъэпкъыр деплъурэ тфӏокӏуэд. Мыр сэ си дежкӏэ, сэ си дей имызакъуэу дэтхэнэ зы зи бзэ зыфӏэкӏуэд цӏыхум дежкӏэ ӏейуэ хьэлъэщ, ӏейуэ хьэлъэщ. Лъэпкъым и псэр бзэращ. Лъэпкъым и бзэр ӏэщӏэкӏыу щытмэ, и псэри хокӏ. Дэ нобэ мис ахуэдэ щыхупӏэ бзаджэм и ӏуфэм дыӏутщ. Мывэхэр хэкум ӏуащхьэмахуэ къисха мывэщ, сэ сылӏэмэ си кхъэм тралъхьэну. Гум къришу и уэрэдыр, бгъэм къыщеуэу сыхьэт бзэпсу. Фӏым ятхьэкъуу и мурадыр, И бзэр къабзэу зэмзэмыпсу. Ойрэ, уэрирэ, ойрэ, уэрирэ, Фыпсэут цӏыхухэр зэнэзэпсу.